Anatisiya. Ndipo nthawi ngati inoyo, ngati chipani, tikuzifunsa funso lonena kuti kodi akanakhala kuti aChilima akutiuza zochita, akanafuna kuti tipange chiyani ku dziko lino la Malawi? Ndiye ifeyo ndi okhutira ndithu kuti akadafuna kuti cholinga chimene iwo adachidzala mdziko lino, chokhumba chimene chinali kumtima kwawo, monga mmene adayankhulira nthawi ina pa mkumano ku Mangalande, kunena kuti ngakhale iwo atakhala kuti amwalira, komano cholinga komanso chokhumba chimene iwo anali nacho tikuyenera kuti tidzachipitirize. Chotero masana ano ndikufuna ndinene pano kuti ngati chipani ifeyo tikufuna tichipitirize cholinga cha Dr Chilima, chomwe kwakukulu chinali tsogolo lathu lowala ngati dziko. Ifeyo ndokhutira ndithu kuti Dr Chilima akadafuna kuti tipitirize komanso kumalizitsa ntchito yomwe adayiyamba. Mtsogoleri wathu, monga nonse mukudziwa, anali ndi umunthu, anali wodzichepetsa, anali wosunga mwambo, komanso anali wolimbikira pa ntchito. Ife tipitiriza zimenezi pomwe tikupitiriza ntchito yomwe Dr Chilima adayiyamba. Inu mukudziwa kuti mtsogoleri wathu adavomera kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha MCP, Dr Chakwera, ngakhale kuti mtsogoleri wathu anali kale vice president. Ichi ndi chitsanzo chabwino choonetsera kuti anali munthu osafuna zaundekha, koma anali munthu odzichepetsa. Kunalidi kudzichepetsa kwakukulu kumene wina aliyense mdziko muno akhoza kuvomereza. Ifeyo ndithu ndi khumbo lathu kunena kuti masomphenya amene mtsogoleri wathu komanso khalidwe limene iye amalionetsa ali moyo tipitirize. Ndi khumbo lathunso kuti achinyamata mdziko muno tonse pamodzi titengera chitsanzo cha Dr Chilima pofunira dziko lino zinthu zabwino. Tikudziwa kuti ngakhale anali odzichepetsa chonchi, koma anakumana ndi zinthu zambiri zopweteka: kumangidwa, nthawi zina kuyankhuliridwa mawu osakhala abwino onyoza, komanso kutukwanidwa ngakhale masana komanso usiku. Koma izizi sizinapangitse Dr Chilima kusiya kuyang'ana masomphenya amene adali nawo. Polingalira mavuto amene mtsogoleri wathu anakumana nawo ali moyo, ngakhale sanayankhule, koma tikudziwa kuti mawu anali nawo, mwina nthawi yoyankhula inali isanakwane. Titakhala pansi ngati Central Committee, imene ili ngati mtima wa chipani, tagwirizana lero kuti kuyambira pamene tapanga chiganizo ichi, ifeyo anthu onse komanso chipani chonse cha UTM tituluke mu mgwirizano wa Zikomo. Achoke kale. Banda. Osaoba, osaoba. Kuyambira lero kupita mtsogolo, ife ngati a UTM maso athu akhala kuyang'ana chisankho cha 2025. Tiyamba ulendo wathu wa 2025 ndi convention imene itakhale mwezi wa Oktoba. Chomwe tikupempha ndi choti anthu onse amene akufuna kwabwino, kuphatikizapo achinyamata a mdziko lino, anzathu ku Kenya akumanena kuti ma Gen Z, amene ali anthu amene anabadwa kuyambira mzaka za 1995 kufika lero, kuti nawonso Asaope, asatope, asafowoke, koma atenge nawo gawo potsatira chipani cha UTM ngati chipani chimene chanyamula masomphenya a Dr. Saulos Chilima. Tikufuna tipemphenso kuti abale onse amene akudziwa kunena kuti nawonso ali ndi maganizo ofanana ndi amene Dr. Chilima anali nawo ofunira dziko lino zabwino, abwere kuti tigwire nawo ntchito limodzi. Tigwire nawo ntchito limodzi pozindikira kunena kuti tsogolo lathu lowala limene Dr. Chilima analifuna silinafike, koma lidzafika ngati iwowo, ife ndi ena onse mdziko muno titagwirana manja podzavota chaka chamawa 2025. Kuti zimezi zitheke, tifuna tipereke uthenga kwa achinyamata, makolo komanso ena onse abale a mdziko muno kuti tiyeni titenge gawo, tikalembetse kalembera wamkaundula wa nzika kuti tidzakhale ndi kuthekera kothandizira kupititsa matsogolo masomphenya amene Dr. Chilima anali nawo. Ife ngati chipani sitingangolekeza pompa. Timafunanso kuti tipereke nkhawa zathu kuti tili ndi chisoni ndi mmene mtsogoleri wathu adafera. Ife imfa imeneyi ngati chipani inatikhudza, komanso tikukhulupirira kuti ngakhalenso a Malawi wonse idawakhudza. Khumbo lathu ndilokuti tsiku lina ngati chipani komanso ngati Amalawi tidzadziwe zoona zenizeni kuti chimene chidachitika ndi chani. Chotero tikufuna tipemphe kwambiri boma atakhazikitsa kafukufuku wina oyima payekha amene akhoza kuthandizira kuti akhoza kubweretsa mayankho amafunso ena amene mwina ngati chipani komanso ngati mtundu wa Malawi tili nawo. Ndi mawu amenewa ndithokoze kwambiri atolankhani nonse mmene ndanenera, chifukwa chokuti tawerenga mchichewa ndiye sititha kuyankha mafunso, koma tikufunireni zabwino zonse pamene tikubwerera. Komanso tipereke uthenga kunena kuti ndithu tiyeni tonse tigwirane manja mdziko lino la Malawi. Tamulira mtsogoleri wathu Dr. Chilima, koma kulira kumeneku kudzakhala kopanda phindu ngati titapanda kutenga nawo gawo kukwaniritsa masomphenya ake. Ambuye akudalitseni nonse, zikomo kwambiri. Nthawi ino mundilole nditane mayi Nazipere kuti atitsekere ndi pemphero. Oh. Pepani, patsala mfundo imodzi imene a director.